Бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен Диди және Асхат. Хей-йо, бәріне сәлем, достар. Біз бүгін Скибиди туалеттің хикаясын жалғастырамыз. Yeah, көруді жалғастырамыз. Ал сіздер қазден басып лайктарыңды басып, каналға тіркеліп, комментария жазып кетіндер астына обязательно. Болашақ Динараға айтамын. Біз қазір 59-шы сериядан бітіреміз осы видеоны. Сондықтан да... Давай, келесі серия 60-тан бастайды. Келесі 60-тан бастайды. Все, лайктарымды басынар, ал кет дегенше көреміз. Бірақ 60-ші серия шығып қойды, по идее. Так. 60 пен 61. Көреміз ба соңғы новый серияны? Көреміз. Жарып атыр, давайте. Или ендігі серияда көреміз, қойшы. Мұжды, мынау бізде камера бас примерно, потому что шет-шетін бәрі камера көрсетіп тұр ғой. Танысқан болған үшін Асхат мәсен вообще опытный адам екенсі, бәрін біле екенсі. Көріп достар, біз камера бос не көзінен қарап жатырмыз. Көзін шығарып шығып алмадың ба, братла? Осыған ұқсайтын босты біз соңғы серияда көреміз, комментарийді подписчиктер көмектеседі бізге. Түсінбей жатсақ. Әбізелдің комментарий оқыса, бұлар көмектесед саған айтады аяқта не болады. Комментария жазып кетіңдер, сол үшін оқиын бәрін. Так, ағызып тастады бізде. Опай! Ой-ой, дейді. Сәнім біліп түсіресі Молодец. Больше жудит. На кол не он, кол жулан. Ну, вульватор, короче, вульватор. Ой, бай, на скибиды, скибиды, деп, на вантус бим, тхо жертчине. Жесткая, вертолет таргиватор, короче. Ой, бай, о, на джанга без камера вас покурен. От нам гараб тут такой. Босс малакасос, нехта, кшкенты камера вас тоже жигурб шкта. Сіз мықты комментатор екенсіз? Әрине. О, на қыз ғой, қыз ғой, я. Бұл соска қыз, бұл вообще мощный. Еді ғой, короче, сендерде. Қазір қара-қара не істейтін, қарса-қарса қызыл, давай, давай, қызыл, қара-қара-қара. Қара. Неге еттім, неге еттім? Қарса атыватыр, мен тік, тік, тік. Соска, мықты, спасар. Базар жоқ, базар. Талант қой, талант. Базар жоқ. Мынау шок болды. Ойбай, сындығы көрдің ба, сындығы. Қазір, короче, не Скибиди туалеттер ұтылып жатыр. Көріп тұрғандарыңдай. Да. Скибиди туалеттер басынан бастап ұтылып келе жатыр бізге. Жоқ, басынан ұтып жатыр ғой олар. А, ұтып жатыр ма? О, колонка бас. Досым ғой мынау. Әлем жалап алған. Ойбай, неше түрлісі шықты ғой мынау туалеттердің айналайына. Вообще, әртүрлі шықты, бірақ бұл қашып кетеді бұл. Мынаның несі зор екен, иә? Несі? Тордың несі? А, сен нені айтасың ба? Балтаның, кубалдың айтасың ба? Кубалды. Кубалды, балта. Кубалды. Балға. Кубалды. Екі мен кішкентай наушник неғып тақпай. Так, мен көріп қоямын ғой мен. Так. Мен көре беремін ғой бұны. О, мынау лайк көрсетіп кетіп бара жатыр ғой. Қара-қара, бұл не көріп жатыр деп ойлайсың? Не көріп жатыр? Комментарийде есімнен шығып кетті, бір ескі сериясын көріп отыр. Көрме телефон тығып қой дейді. Аа, бұл короче ана туалет қыз бар емес па? Телевизор бас. Сол телевизор бастың суретін көріп отыр, өйткені жақсы көріп қалған соны. Қазір көресің мен. Мә. Ойбай, бетінен әдемілеп ұстап шапалақпен шадан қытқызды ма? Дауыс шығып отыр ма? Дауыс қайда кетті? Мәсе, дауысын өшіріп қоямыз ғой. Соны мен ойлаймын. Так, жалғастырамыз ары қарай. Шапалақ. Иә, шапалақпен шадан қытқызды. Мә, шапалақтың беті әдемі естілді ғой. Шақ қытқызды. Мынау жылдан көрді ма, көтенмен атып атып. Көрдің ба, бәрінде андай жаңа бластер способность пайда болды. Паралич қылатын ше. Бәрі тоқтарды қараса, уақытырып атып. Мә, басым жұлып кетті ғой. Пайда болды. Жосткий, телепортский бит. А вот сумарана тығылып. Мен нағыз. Ойбай, ТВ. Нағыз. ТВ қыз ба? Бірақ қыз тоқтатады оны, способностьі мықты көрінді. Мә, бас айналып тұрып шақты. Ататта ше сол кезде өліп қалады. Базар жоқ. Міне, жаңа телефонмен қарап отты ғой ше. Қазір көрсем соны. О, мынау да красавчик робот болып кетті ғой. Міне. Бағана телефонда көріп отыр ғой, ана бұл жақ қараш болып қалған бұл, короче, соған. Ойбай, настроение түсіп кетті жаным. Болды, ана жаңағы біраз унитаз жиналып қалыпты ғой, иә. Иә. Бәрі өліп жатыр. Артта Дубай ма, Дубай? Дубай ғой, Дубай. Короче, мына жақта ерекше дос пайда болды. Бірақ іш басты айдақар. Қайтты ғой ол, айдақар. Ол слишком мықты бос ше мынау. Тор бос, тор бос. Иә. Ойбай.
алып сындырып. Кеме ма, вертолет ба, түсінбейсің ғой немене бәле. Крутой, крутой біздің камера бастар. Крутой, крутой, бірақ қазір көресің құрыл нәрсені. Ой, бай, нау не беті немен да не мас келесі. Защита, о, защита, анда, телевизор тоқтатып қалады ғой. Содан, содан, шлем, шлем кей болады. Көз наш жерді ғарсай. О, бәрі ұрыл. Мен ана бірінші көрдім басандай. Ади бәрі, ол ендігі видеода бәрі беттерін жауы жүретін болады еткен, ана телевизор қыздан қорқатын болады бәрі. Базар. Сөйтіп тоқтатып сайт деп ше. Зор, зор, зор. Міні, міні, мына бағана ғой. Міні, міні. Не істеп отыр? Көр, дука өліп күлгені жүрді. Мән бермейміз, мән бермейміз. Қате, қате, қате. Анау дұрыс болмады, дұрыс болмады. Мынау телевизордың бұзылып қапты. Мынаның несі сынып қапты ғой көзім. Бұл телевизор. Не дейді? О май гад. Вообщем. Мә. Міне, қашып барады байқыс. Мына көтен жандырды ғой. Қате болды, ә? Қате болды. А, міне. А, мынаның арқасында несі бар еді ғой, тұрмаған еді ғой бірдеңе. Ну, біле дегенсіз ғой, ә? Иә, білемін ғой мен. Вот, вот, көрген ғой, короче. Динара. Асхат танысқан маңыздың айта тұрмын. Біле дегенсіз ғой, давайте дальше. Так, мә. Өйкеу, короче, екі бос төбелесет. Қашан артынан біреу алып тұсайды мынаның. Төбелесет, төбелестен кейін алатын шығар. Мен просто спойлер айтып жатқан жоқ не болатын. Міне екеуі төбелесет, міне енді батыл болады. Ооо, ең қызық момент дейсің ғой. Не бар емес па? Бос бар емес па? Камера бос ше, бетінен қарайды. Сонымен мынаның аты не? Спикермен. Спикер бір нәрсе. Мә. Сол екеуі төбелесет, короче. Нет, деді ғой. Тоқтановись деді ғой. Астанавистеше. Орыс жазын, орыс жазушысын көрсең өлесің. Мә, мынау дәуірек қойса таке бұтшын шығару керек қой. Екеуі бірдей негізі. Қой мынау дәу қарасай. Қарасай бірдей ғой. Мынау дәу ғой. Отыр қой анау, отырып қой. Отырмады, аяқ қысып болды. Ойбай мынау көмекке келіп тұр ма? Оңбаған осындай адамдар оңбайсыңдар. Бірақ болды ғой оңбады ғой. Оңбайсыңдар. Екеуі де оңбады короче. Ән қараң. Ұстау алма. Кішкентай болған қызым лақтыр жерге ме? Жәнім. Қазір жауап береді осы жерде. Деп ше, типа. Ей, неге жылатып жатсың? Ну, себебі мына жақта қарасай, қарасай, қан шаш жерде. Рахмет. Давай, аха, танысқан алашын. Дальше давай. Мына жақта, короче, бос тахина. Вообще проблема емес. Пазерлермен, иә. Кувалдасы. Кувалдасы жоқ болып кетті. Тасап кетті ма? Несі ол? Кувалдасын анаған тығып кетті ғой деп. Жүре салды ғой. Давай, есін жидыр. Айбай, айбай, айбай. Айбай. Саған сөйтіп көрдім ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, істемеші. Ладно. Аха, рахмет. Мынаны не отырайын деп қалды ғой көрдім ба? Отырайын деп қалды. Мынау сияқты жауап алайын деді ғой басын. Миына қарата ұнайын деп. Көрме телевизор қызық. Мә. Артындағы өтіп сет. Мен қолын ұстап тұр, давай. Ана телевизор қыз ана. Помогай деп жатыр. Помогай деп жатыр. Мен қара, мен бос қара. Ой, ой, дима. Мен қара, қара. Қара. Көзінен қорқып отыр деп. Жаман я тұрсы. Қорқады. Ана скивиде туалетті өлтірді ғой мына қыз. Иә, иә, көрдім. Мықты қыз ше. Сол осы келеді. Я риза боламын мен. Қарап кетеді. Мынау жақсы көретін еді ғой білесің ба? Сен есіңде ғой иә жаңағы. Иә, иә. Айди сөйтіп көріп отырық. Мынау таракан қанша болды отырғанына ше сволочь. Мен осылай тақнада ему ше. Есін жидің ба оңбаған бәрін қырып жойып алып. Бұл не ғой? Светофор бас десең, колонка бас. Колонка бас, спикер бас. А, өлең андай трогательный, ә? Е, қойшы ре, өтірік жауап ашасы, ё-моё, ұят болды. Просто, просто серьезный момент, да, біз негізі реально бүйтіп. Десеңе тұлап қалай. Деп көруіміз керек, да, қасиым болсаң. Давай басынан десеңе. Міне, қара, қара, міне, құтқарды, құтқарды, короче. Міне, қара. Жуашы, жуашы. Міне, қара. Құтқарады ма? Өте
сериал отқарындыр көзім жасар. Ачкиң қатты көріп тұрсың. О, мынаң қара аяқ пе. Ба, қашып отыр ғой. Айбай, спеда кетіп бара тұр ғой. Айттым ғой, сау скивде туалеттер отып атқан еді, я, отып атқан еді, бірақ ана босстар келеді, құтқарады ғой. Уже біреу көзімді. О, молодец, свой, свой, свой. Бұл Лондон ғой, кстати, ана баштан көрсін. Лондон, Лондон, Лондон. Шетел, шетел. Шетел метел. Так, можно. Молодец. Несін. Ошибка бар, не справляет это так, короче, опасно. Дам, как мое. Ух ты. Молодец. Умно. Короче, ну, мама, джумс хамада, короче. Босха. А, оно, верно. Салимет себе. Ой, что это такое, дедо? Салимет себе, дедо. Малардыған жерінді сай сырғана ап барадырма. Күті болдыр ба? Сырғана ап барадырма, прикольно. Қара. Ескі бірей, ескі бірей. Бол, қарылды. Ой, вай, пулеметчик. Бұның бәрі тая жетті қазір. Пулеметчик ба? Лазерчик, бұл лазер. Лазерчик, лазеринетчик. Қақы барға бәрі өтті. О, бір ұрат. Чықылдар. На аузына базука тұғады, қарасай, қарасай, қарасай. Ал төбелісі ғой, қара, не істеп жатқан. Аузына базу. Крутой ғой, крутой. Жарламағас. А, молодцы. Зор отыр, зор. А, эпичный музыка. Тұлаймыз ба? Жоқ, қуану керек қой бізді. Болды. Лагитектер келатыр. Камера басынар. Не ғой, спикермендер дейді бұны. Отрядта тығып шығып жатыр бұлар. Күткен ғой осылардың келетінін. Бұлар келеді, құтқарады. Нурик. Друзья деді ғой, короче. Друзья деді ғой, друзья деді ғой. Дос болып қалды. Міне достар, бізде осындай видео болды. Егер сендерге осындай видео ұнаса, лайктарын басыңдар. Біз қалған 3 сериясын көреміз. Я достар, сол үшін лайктарыңды қазірден басып дайындап, комментарий жазып кетіңіздер, түсір деп, содан кейін түсіретін боламыз. Сіздермен болған мен дейді, я, және Асхат. Бол, давайте, достар. Всем пока. Нурик, давай деш. Пока, давайте. Басын көрмеді ғой. Давайте. Давайте.